Tajuk yang saya ingin bawa hari ini ialah merenungkan firman Tuhan membawa kepada kemakmuran dan kejayaan. Kita akan lihat janji Tuhan kepada Yosua. Tanggung jawab dia sangat berat. Tanggung jawab dia sangat berat. Dia tahu sendiri. Ya. Dan Tuhan berjanji dengan dia. Tuhan berjanji dengan dia. Kita lihat 5 janji Tuhan kepada Yosua. Ya. Sebelum Yosua memimpin membawa orang Israel ke tanah yang dijanjikan, tanah Kanaan, Tuhan telah berjanji kepada Yosua. Dan kita lihat janji dia apa? Yang pertama, setiap tempat yang mereka injak, setiap tempat yang mereka injak dengan kakinya, itu kepunyaan mereka. Kedua, dari apa yang diinjak itu. Kalau gunung jauh macam mana mau injak tuh semua berbatu-batu tuh. Lalu Tuhan beri satu janji lagi, dari padang gurun dan gunung sampai ke laut besar. Wow. Dari padang gurun, contoh gunung itu dan gunung itu kepada laut tuh. Wow, beginilah dikiranya begini ya. Dari padang gurun tuh, gunung itu, laut itu kan. Wow, itu janji Tuhan. Dan yang ketiga, tidak ada orang yang dapat mengalahkan engkau. Jadi yang keempat, ini janji dia. Tuhan menyertai Yosua. Dia kata, aku akan menyertai engkau, aku tidak akan membiarkan engkau dan tidak akan meninggalkan engkau. Ini janji Tuhan Allah kepada Yosua. Sebelum mereka pergi ke tanah yang dijanjikan. Dan yang kelima, Yosua lah yang memimpin orang Israel sampai ke tanah perjanjian. Wow, tengok ini 5 janji Tuhan. Dia tidak katakan pergi saja, pergi. Dia beri satu keyakinan janji daripada dia sendiri. Tuhan Allah sendiri berjanji kepada Yosua. Dan bukan itu saja, kata-kata dorongan dan semangat untuk Yosua. Selain dari janji dia beri dia kata-kata dorongan dan semangat untuk Yosua. Dia katakan, kuatkan dan teguh hatimu, be strong and of good courage. Ayat 8 tadi kita dengar, Yosua diperingatkan dalam ayat 8 supaya dia merenungkan Taurat. Taurat, kitab di sini adalah Torah. Tuhan ingatkan Yosua supaya dia merenungkan Tauratnya. Torah yang 5 surat ini ya. Kejadian, Keluaran, Imamat, Bilangan, Ulangan, itu saja pada masa dia. Tidak ada lain. Tidak ada perjanjian baru. Walaupun tanah Kanaan sudah dijanjikan, dia perlu dikuatkan oleh kitab Taurat dengan merenungkannya siang dan malam. Walaupun Tuhan sudah janji nih kepada Yosua, tapi dia perlu merenungkan ayat firman Tuhan siang dan malam. Yosua, ya, kenapa Yosua perlu merenungkan supaya apa? Kitab Taurat itu boleh memimpin setiap langkahnya. Ya. Walaupun janji sudah ada, dia perlu membaca kitab Torah itu, kitab itu siang dan malam supaya kitab Taurat itu menguasai pikiran, menguasai hati dia dan memimpin dia setiap langkahnya. Apa yang kita boleh belajar daripada ini mengenai meditasi ini atau renungan ini ya? Bagaimana kita mengambil contoh daripada Yosua. Nah, walaupun banyak janji-janji untuk kita di dalam Alkitab, kita perlu merenungkannya sama seperti Yosua. Relationally, hubungan financially, keuangan di setiap
sudut hidup kita, every area. Apabila firman Tuhan menguasai hidup kita, ini berita baik untuk kita. Apabila firman Tuhan menguasai. Oke, risau juga adalah satu bentuk meditasi. Tahu, kita khawatir dalam bahasa ini ya, Indonesia, risau juga adalah satu bentuk meditasi. Nah, tindakan meditasi, act of meditating, ya, bercakap. Kita sudah bicara tadi. Yang pertama tadi kita sudah bercakap. Katakan, kita ulangkan ayat itu, kita renungkan ayat itu dengan meditasi. Ini melibatkan 1, 2, 3, 4 hal ini ya. Bercakap. Kita bercakap. Kita mengulang itu. Yang kedua, bayangkan. Imagine. Ini maksudnya meditasi itu. Ya, seperti kita imagine kesusahan, kerisauan, kekhawatiran itu dalam ini sama juga. Ya, kita bayangkan. Nah, apabila kita sakitkan, oleh bilurnya sembuh. Bayangkan di sini maksudnya kamu bayangkan kamu sudah sembuh, kamu melihat ya, kamu tutup mata kan kamu lihat kamu sudah disembuhkan. Meneliti, study maksudnya. Oke. Contohnya Mazmur 23, Tuhanlah gembala, ya, takkan kekurangan aku. Jadi kamu perlu study. Jadi apa maksud ini gembala ini? Jadi kamu buat satu study lah. Jadi kamu cari apa maksud ini? Arti bagi kita sebenarnya gembala itu ya, kita mau ialah apa? Dia membekalkan keperluan kita. Dia memimpin dan dia menjaga kita, protect us. Yang keempat, doa. Tuhan, Kaulah gembalaku Tuhan. Kaulah gembalaku yang baik Yesus. Kamu berdoa, Tuhan saya mengucap syukur. Saya mengucap syukur ya Tuhan, Kaulah gembalaku. Tak kekurangan saya, tak kekurangan dari segi kesehatan, keuangan, sukacita untuk family kami. Dan mulai berdoa begitu, berdoa dengan ayat itu, berdoa dengan ayat yang kamu hafal tadi. Kenapa saya boleh berdoa? Kalau kamu perhatikan doa saya, banyaknya kan doa adalah ayat-ayat firman Tuhan. Itulah doa-doa ayat firman Tuhan sendiri. Ya. Amin. Jika kita perlu kesembuhan, ambil ayat tentang kesembuhan dan renungkan ayat itu siang dan malam. Sama juga halnya dengan keperluan kita yang lain. Kalau tentang keuangan, ada ayat yang kita tadi 2 Korintus itu. Dan ada juga ayat-ayat yang lain ya. Kita semua diberkati ya. Contohnya Roma 8 juga 32 dan seterusnya. Lihat ayat itu. Kalau kesembuhan, lihat ayat tentang kesembuhan. Ambil masa untuk renungkan itu, study dia lebih dalam lagi dan perkatakan, ini oleh bilur Yesus sudah sembuh. Dalam 2 Petrus 1:24 contoh. Oleh bilurnya sudah sembuh. Yesus sudah bayar. Jadi ini semuanya ayat firman Tuhan yang saya pakai ini. Ini doa. Ya, saya gunakan ayat firman Tuhan untuk doa. Ya. Yesus sudah lunas bayar. Ini kata firman di dalam. Nah, saya gunakan itu. Saya gunakan. Ya. Sama juga dengan hal-hal yang lain. Berapa lama kita meditasi? Berapa lama kita merenungkan firman Tuhan? Untuk sesuatu. Contohnya kalau kita perlu kesembuhan, berapa lama? Pertama, sehingga firman itu berbicara kepada kamu. Sehingga firman itu bicara kepada kita secara individu. Kamu tahu ini. Firman itu bicara pada kamu, hati kamu. Kedua, sehingga wisdom atau hikmat, kebijaksanaan Tuhan mengalir melalui firman itu. Kalau perlu keputusan ini kan kamu ambil firman Tuhan. Ya. Kamu renungkan firman itu siang dan malam, dan Tuhan memberi hikmatnya. Ya, mengalir melalui firman itu kepada kamu. Yang ketiga, sehingga kamu mendapat divine instruction, sehingga kamu dapat petunjuk ilahi. Oh, ini dia akan melalui firman itu. Sebelum kita selesai, mau berhasil, mau kejayaan,
secara Alkitabiah, secara Tuhan, secara Kristen, secara rohani, apa yang kita buat? Tak lain tak bukan baca firman Tuhan, ya, hafal ayat. Macam mana kita renung ayat firman Tuhan kalau kita tidak baca firman Tuhan? Ya, kita renungkan ayat siang dan malam. Amin. Amin.